Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu kuasi modugeniti di tanggal 7 April 2024. Ima hata ni Tuhata natar surat di sada Johannes biddu sada ayat sada rodi biddu 2 ayat 2. Dohot topik minggu marparange di bagasan hati uron. Kita hidup di dalam terang. Hujahama dihita sonoma di dok hata ni Tuhata. Na adong sian mulana na hubigi hami na ni ida ni mata nami. Na hupanok noti hami jalan na jinama ni tangan nami taringot tu hata hanguluani. Naung gabe patardo hanguluani. Nunga huida hami gabe hu hati dakon jala hubaritaho kami tuhamu hanguluan na saliling-liling nai. Naung adokyan diadupan ni amai gabe di papatar tuhami. Na huida jala hubigi hami ido binaritahon nang tuhamu. Asamar parsauran nang hamurap dohot hami. Tuamai dohot tu anak na Yesus Kristus do parsauratai. Ubahin na husurato kami hatau tuhamu asaguk halalas ni rohamuna. Odo barita na hubigi hami sian ibana gabe binaritahon tuhamu. Panodang do debata. Dangadong di bagasan ibana manang ahana hulum. Molotadok naung saur hita tu ibana huhu taulahon na hulum pargabus do hita. Daksiulah hasitongak kita. Alay molota parangehon hati uron songon ibana na di bagasan na tiur saur do hita sama hita. Jala di payas mudar ni Yesus anak naido hita sian nasa dosa. Molotadok na suarong dosata tapau toto do dirita. Jalarang di bagasak kita hasitongani. Molo tatopotiak kadusata haposad do ibana. Jala bonar manesa dusata jala payason hita sian nasa hageduhon. Molo tadok na sumardusa hita pergabus do ibana tabahen. Jaladang di bagasak kita anggohatana. Aliak kanaha ubahin husurato tuhamu asa unang merdusa hamu. Molotung adong na mardusa adong do pangodiata tuamay ima Yesus Kristus partigori. Ibana do pardengganan pasay honak kadusata. Alay dada holad dusata tung doho do dosa ni saddo portibion. Ima hata ni Tuhata. Hamuak kadongan saha porseaun menjadi saksi itu tidak enak. Bahkan tidak gampang. Dang ulaun namura gabe sitidangi. Jadi mulu adong madok rupani murado gabe saksi ninna nasudia tu si ido lapatan ni saksi manang sitidangi. Ido asa mulu di pengadilan jolo disumpah do akan gabe saksi i hobar tu agama masing-masing manang tu kepercayaan masing-masing. Jadi holam mabigyope olo datong gabe gentari bana ate. Atik petutude bana saksi mata di peristiwai rupani. Alay ala didok disumpah gabe mudur ibana, mabiar ibana. Hitir-hitir misena si sautiki. Hamak kadongan saksi manang sitidangi iko betul-betul do marningo nani idana. Nabi negina doho nani alamanna. Tang boy mangarang bebas. Manang margajang dila ibana disirupani satadi. Alana di persidangan ni hal-hal kecil pe sukunon na dono sukunon niya kahakimi do rupani. Misalna adong mana tabrakan antara mobil do sepeda motor. Di ida sadiri donian kejadian ni alai suku-sukun niya kahakim di persidangan ni dakwalan masalah na tabrakan ni olo do sukunon na sadia makecepatan na. Unang atong dido lari saguni. Yesui dido maralugo ma ninna hapi adong do speedometer na disi
Setelah dicek, dang apalah kencang lajuna. Jadang boy rupa ni asal dohonon na, wah nah hatopan, nah kencangan nina. Ape kenyataan dak songoni, ayarong do di speedometer. Galak do lapusenna, ditikin nama melohi, isi na perjulu satu persimpangan ini. Isi dosian nasida na dua nama nakodalan. Tohodo korbani na mengemudikan mobili, manang penumpang do ibana. Dohot aka suku-suku na asing do pianon, suku tonon na di persidangan ni. Lapatan na songoni marumit na. Idu asadak saya sahali sidang, olo do berkali-kali jowon na tu pengadilan. Alani salah bersaksi, bodoh gabe tersangka. Ai digada-gadai ibana, naswadong terjadi. Jadi molodak takas di ida, di BG, bodoh gabe tubuh masalah naik baru. Bersaksi pe ikon objektif do, tang boy subjektif. Bohamo lo permobili to dokta, ia persepeda motori musuta. Boha, boy do pe hita objektif di si. Ay manang boha pe, tang bebas sita sian pikiran na subjektif. Nga pasti, saya dibela todong nate. Atik pe jelas-jelas do, salah todong no. Ay makuling do mudar na. Jala molo pola di dok songoni, basulit nama perkara. Ay makuling mudar. Ay nabinoto durus do mudar ate. Dang boy kesaksiat tai gabe merugikan orang lain. Jala sotung ala ni kesaksiat tai gabe marmarah halak. Jala ala naso adil nak kiningan ternyata kesaksiat tai babu di nudohonon na kesaksian palsu. Jala odo pina paling berbahaya. Molopola di dok rupa ni palsu doi kesaksian nai ninna. Ala nidang murah-murah gabe saksi. Hama kadongan molo gabe saksi manang sitidangi di pengadilan sajo nunga songoni rumitna, nunga songoni pelikna, nunga songoni maulna, boha musema molo gabe saksi ni Kristus ate. Bersaksi di pengadilan bertujuan untuk meluruskan kebenaran. Alai molo bersaksi untuk Tuhan bukan hanya sekedar meluruskan kebenaran. Alai dau ubidak sianido pe nahinak kamna. Misalnya di Yohanes 20 ayat 30 sada di dok. Asa porsea hamu Yesus do Kristus anak ni debata. Jala asa hamu akana porseai dapotan hanguluan marhite-hite guarna. Tutu tujuan na perjulu na naing idot tadi si mabuan bahkan meyakinkan jolma porsea tutuhani. Paduahon manugihon jolmaon asa porsea pabuah holat tuhanido mualni hanguluan. Tutu akamang dohot tamuinang dang perkara gampangon. Ay buhama hita mabuat jolma porsea tutuhani. Hita sadiri pe ibana sadiri pe ragu-ragu do tutuhani. Buhama ibana madok tu jolmaon holat di Yesus do jupang hanguluan ninna. Hape ibana sadiri pe jut-jut tang mangalului hangulua sia Tuhani dilului do sia nakana asing. Alani kesaksiat tadi Tuhani dada holan sekadar mabigi mernida alai ikosa do tu nama jama lapatanna merasakan makanguluhon. Jala idu nuaing natabigi di bagasa trupukon marhite si Yohanes. Si Yohanes marpanidangi dada holan sekadar mabigi marnida Jesusi alai sahat do ibana tu nama jama. Lapatanna makanguluhon bersama dohot Tuhani. Jadi pengalaman bersama Tuhani do nuaing nahina tidak ni si Yohanes. Dang nanin nahalak molosongonido parhata manggang doyat to. Jadi betul-betul di BG, di ida, jala dirasakan. Hama kadongan saha porsiaon, dia maisi ni kesaksian ni si Yohanes si taringot tutuhani. Didok di ayat 5, panodang do debata. Allah adalah terang. Dangadong di bagasan ibana manang ahana hulung. Odo isi ni kesaksian ni si Yohanes. Panodang do debata nebana.
Tutu dakolan pemberitaan ni si Yohanes. Sada na naing odol honon ni si Yohanes di si ima, asa sa urdut manang marpadanan niyan panidang yon nay, kesaksian nay tungulu si ganupari. Lapatan na unang asing kesaksian na tungulu na. Unang hata na mandok panodang do debata. Hapi iba na say dinahulong. Pergabus doi. Ikosaur do hita tu debata sa inin na hape ibana sa diulahon na hulum jala say lomorohan na dinahulum doho dihulup-hulum. Akajol masisongoni pergabus de daksiulah hasitongan noni. Alay molo di parangehon hatiuron songon panidang yon nai ido na sitong di rohani debata. Imana nidok na sa urdut hata doho pabahena. Di hatai hatiuron baguluna petong ikon aka ngulu hatiuron ma. Molo tadok na swadong dusata tapauto do dirita jaladang dibaga sakita hasitongane. Jalagabi pergabus matuhani tabahen molo tadok dangadong dusata. Ay dangadong jol mana sumardu sa hamuna. Jala alani dusata ido asarotu hatta itu portibion. Jadi molo adong rupani sian hala Kristen madok dangadong dusana jaladak kaya diula dosa pergabus doi. Idun waing nataida di bagas satrupuko. Hamu kadongan menjadi saksi bagi Kristus menyangkut perkara atau urusan yang sangat besar. Bersaksi untuk Kristus bukan hanya bercerita dan berbicara, melainkan memperlihatkan sebuah gaya dan mutu hidup, yaitu gaya dan mutu hidup Kristus. Apa itu gaya dan mutu hidup Kristus? Meragam. Gaya dan mutu hidup Kristus itu antara lain sederhana, bersahaja, damai, teduh, adil, tidak pilih kasih, memaafkan, jujur, tidak mata duitan. Pak nimanu patureng-reng, marara mata midahepeng. Dan tidak mata bintitan. Respect tudungan na dohot akan na asing. Boha. Nga diulaho ni, nga taulaho ni. Nga adongin wa yang dihita. Molodang adongi, boha na ibana. Marpanidangi tarimot tutuhani. Aidubid na sipata, ditikin na marjamitai, gawirodo rupani jolmay marhusip, anggohatana, sohida ma, mapulta gabiri, inna. HP, oma, molongay do HP mate. Hamak kadongan, si tidang ini Kristus si ikosongod danak poso-poso ido. Taboto do danak poso-poso kan. Dangadong gabus di si. Ina binigina, ido pasahaton ni i. Ina ni idana, ido do konon ni i. Karena itu jangan coba-coba menipar rahasia tu danak. Unang dok tu danak, moloroan no mga lulioma, dok dangadong da. Sotung tadok sngoni. Kalau ada yang cari mama, bilang gak ada. Toho matutu, rona mga lulioma non. Di mana mama? Ninna na mga lulioma tutu. Dungi Roma danaki mga lusi. Kata mama, kalau ada yang mencari mama, bilang gak ada. Dungi Roma mushe na mga lulio patakaso tu danaki. Jadi mama ada. Roma danaki mado, iya iyalah, adalah nebana. Cuma mama bilang, kalau ada yang mencari, bilang gak ada. Itu Roma nun na mga lulion. Panggil sini mamamu. Gabelau madak danak itu kamar majo maknai. Ima dak danak. Na manidangyope ikosongonido. Unang adong gabus. Unang adong neko-neko. Unang atong gabe. Ahadong warna. Per berita susukuno nete. Per berita ulok do tehe. Nagajangan nina hape pedek do. Na bulunan nina. Nasa dia bulun nina. Nasa ulumi nina. Nasa uluma gabenin na. Hape nasa pukul do. Alani ikon berpadana do panidang ni dohot ngulu. Idon waing na pinabuan ni si Yohanes tuhita.
Atong tahatidak ko matuhatai hobartu nata bigi nataida jalan nata alami nata rasaho sadiri. Ido panidangion nasito. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam nahubigi hami. Paurat to may dibagasan rohanami. Asa di perbuiho katami perbuih na dengan perbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.